for this feeling. Something's happening inside me. Our senses come alive. The chemistry is building. It's something that we're feeling. There's no tere tulemast! Olen siin Viru keskuses siis koos Kevin Korjusega, keda siis esmakordselt siin päris elus näen. Ja sama pikk kui mina põhimõtteliselt peaaegu. Aga tuli siis siia ja jagab siin signatuuriga selliseid flyereid. Aga mina tahtsin siis juttu rääkida just Keviniga natukene tema maailmast, kuidas tema elu käib. Räägi mulle, kuna enamik minu vaatajad on mängurid, siis räägi, mis mänge sa mängid. Sa nii mängid midagi. No, vahepeal mängin iRacing, et siis põhimõtteliselt ainuke automäng, mida ma mängin. Ja kui tuju tuleb või ütleme nii, et on vaja natukene relaxida, siis mängin Call of Duty 4. Call of Duty 4? Miks mitte Modern Warfare 2 või 3? Või no, Modern Warfare on ühte mängin põhimõtteliselt, jah. Miks mitte 3? Sellepärast seal on vähem skilli vaja. Seal on nagu, olen nii palju levelist. Ja siis, ma ei tea, minu arvates see on Modern Warfare 1 kõige normaalsem. Okei, Call of Duty mängid sa nagu shooterite seast, aga räägi, miks sa iRacingut just mängid? Kas sa mängid äkki Air Factoryt või või näiteks on ju Codemastersi poolt on olemas F1 2011 ja 2010? No, esiteks F1 ma olen proovinud PlaySil, mis on tegelikult suhteliselt normaalne mäng. Aga kuna mul endal PlayStationit ole, ma olen sõbra pool seda mänginud, siis ma... Ma mõtlesin, minu jaoks on iRacing kõige parem mäng. Et sul on Formel 3.5 päris elu masin põhimõtteliselt olemas, aga PlayStationit ei ole. Kõige peaks kinkima sul selle? Ma ei ole nii hull mängur, et mul seda vaja oleks. Okei, aga sa mängid siis enamus ajast arvutil, nagu ma saan? Noh, kui ma mängin nii, siis ma mängin põhimõtteliselt iRacingut, kui ma mängin vahel arva kolmest juhti nelja. Okei, aga mis sa arvad sellistest mängust nagu Air Factor? Põhimõtteliselt radu võib sealt enam-vähem õppida, kui sa võrdled iRacinguga näiteks graafikat või sa võrdled radade kvaliteeti, siis iRacing on üldiselt ikka kõvasti parem. Okei, ma ise ütleksin natukene vastupidist, et iRacingu graafik on suht sarnane Air Factorile. Ma ei tea, no ma olen... Noh, vaata, Air Factorisse pead ise tegema võimalikult nii heaks, kui see võimalik on, vaid see peab mingi alla laadima stuffi. Just. Ja mu sõbral oli... Noh, põhimõtteliselt nii, ma olen simulaatorites ka proovinud eraldi mängida iRacingu simulaatorit. Tere! Inimeses käib siin autogrammika küsimus sul. Vahel käib ja hommikupoole oli päris palju vahepeal. Tahtsin tegelikult hommikul tulla, aga bussid ei liigu täna. Naistepäeva kinki. Ma arvan, tegelikult oleks rohkem kui need. Bussid liiguks ja värkis sinna rohkem rahvast. Eestlased on nii arg rahvast, kui nüüd üritus näiteks Hispaanias toimub, siis ma arvan, et iga inimene tuleks liigi ja küsiks, aga eestlased on ikka suhteliselt ära. Ma arvan, et tegelikult homme sa jagad ka siin autogramme. Mis kellani võiks inimesed tulla siia? No, ma olen täpselt samadel kellaaegadel nagu täna, 12.2 ja 5.30. Selge. Kas tahab Kevin Korjust näha, siis saate selle kellaaegu tulla. Aga jah, jutte ei pole siin iRacingu ja Air Factory juures, et üks asi, miks mina iRacingut rohkem armastan ja Air Factoryt vähem on see, et Air Factoryis, kui tahtsin neid vormel ühe modifikatsioone mängida, siis pidi alla laadima mingist X asjuselt ja helmetid ja füüsika ja kõik asjad on mingi eraldi jubinatena ja siis tirid mingisugused jubinad, kellegile on muud jubinad ja kunagi ei saa teada õiget nagu võrdlust teise inimesega nagu. No
võibolla see, aga ma ei ole üldiselt süvenenud R-Factory, sest see meeldib mulle üldse, kuna selle mängu omadused. Kui näiteks okay, racingus on see halb, et seal on nii palju radu ja seal on mingi USA rajad enamus või kuskil mujal, aga seal on mängu omadused, näiteks kui sa mängis Star Matsaga, siis see mängu omadused, näiteks kurvi sisse pidurdamine ja niuksed on palju reaalsem nagu päris autodele kui R-Factorys. Väga hea, nüüd tuli mul üks väga hea küsimus meelde. Ja nimelt, iRacingus on olemas... Nii, küsimus ei pooleli, et nimelt, mida mina väga hindan, on see, et rajad oleks võimalikult täpselt tehtud. Kuidas sa hind... Sa oled kindlasti sõitnud spaal. Kuidas sa võrdled seda iRacingu rada päris elu spaaga? Ma tean, et iRacingus võetakse kõik rajad laseritehnoloogiaga sisse, mis on nagu... kõige parem üldse. Kuidas see on? See on suhteliselt reaalne selles suhtes, et ainuke põhilis erinevus teeb see, et kui sa päriselt oled autoga reaal, siis sa istud jube madalale, sa ei näe väga palju välja, sa ei näe täpselt enda ette, nagu sa automängudes näed. Sa näed, ütleme, ma ei tea, 10-20 meetri kaugusel ette. iRacingus on ju ka suhtes, et sees istud seal madalale. No jah, sa ei saa vaata muuta seda view'i aina. Sa sõidad selle cockpit sellega, aga okay. Ikkagi sa näed Noh, sa näed nii palju rohkem, see on põhimõtteliselt ainuke erinevus. Aga muidu on ikka... Rada on nagu... Suhteliselt täpne. No kõige täpsem, mis mina kuskil simulaatoris näinud olen. Peab ilmselt iRacingu proovima hakkama varsti. Aga jah, et iRacingus on ju toodi see vorm 1 ka sisse sinna. Et kuidas sa seda hindad füüsika poole pealt, kui sa oskad seda hinnata niimoodi seal? Ma ei ole, siis ma olen sõitanud mingi 2-3 ringi ja siis ma ei oska kõesti seda öelda. Okei. Okay. Et näiteks hiljuti tuli välja R-Factor 2. Sellest oled teadlik? Või. Ei ole teadlik? Ma ei ole nüüdki vaata. Siis ma tean, millal mingi asjad välja tulevad. R-Factor 2 oli see hea asi, et F3.5 on sees. Ja füüsika oli üks parimaid, mis hetkel mängudes on. Samamoodi ilmselt rajad ka seal, mis on võibolla natuke kaheldavad. Aga ma ei tea, kui mingi päev saad järgi proovida, siis soovitan R-Factor 2 ja võtta seal 3,5 sari. Järjekordsed fännid, naised, tüdrukud läbi käinud, saab jälle natukene rääkida. Et, räägime natukene mängu väliselt ka, et ees on uus vormel 3,5 hooaeg sind ootamas. Me teame väga hästi, kui hea sa oled. Mis sa arvad, kui suured su šansid on tiitli võitmiseks sellel aastal? Ma ei oska niimoodi protsentuaalselt öelda sellepärast, et see aasta alustab kõik nullist. Ja tiimide vahekord võib esimestel etappidel olla ääretus suur, et su tiim võib olla kõige parem ja samas sa võid ka olla... Meil on ainult 16 päeva ja me alustame täiesti nullist. Kui sa auto on lihtsalt kokku pandud ja kõik alustavad nagu nullist, siis kes jõuab esimesena 6 päevaga võimalikult lähedale, heale seadmele, selle on nagu heale seadistele, selle on nagu suht suur eelis. Üks asi veel, mis mind huvitab 3,5 sarjas, et kas kõik masinad on samad või erinevad nagu vormel ühes? Ei, no selles kuju on kõigil sama, mootor on kõigil sama, ainuke, mis muuta saab, on siis seadistust. Okei. Okay. On auto juhitavust. Selge pilt, aga ma ei näe probleemi. Tehi ära. Ei, see tundub kerge, aga tegelikult see aasta on väga kõva tase, kuna meil tulevad GP2 tulevad. GP2 eelmise aasta kolmas ja GP2 eelmise aasta viies tulevad meie sarja nagu ülevalt põhimõtteliselt. Nad peaks olema meist tugevam sarja, aga tulevad meie alumise sarja sellepärast, et see on nii palju odavam ja see on meie nagu sarja prestiis aina tõsub iga aasta. Tahaks teada tegelikult su treening. Kuidas sa treenid? Kui tihti sa treenid ennast? Ma tean, et vormelipiloodid peavad ennast väga hästi üleval pidama füüsiliselt, et vastu pidada kõikile G-jõududele. Ja neid G-jõude on sul mitu ringi järjest, nii et kuidas sa treeni teed, kui tihti sa teed? Kas käisid jõusaalis? No praegu tea, kuna nüüd saab põhimõtteliselt Inglismaal juba väljas ka jooksumiske värke ja kuna seal on ka talju, siis väga külmaga ei taha nagu väljas treeni teha põhimõtteliselt ikka jõusaalis. Nii, sa käid siis jõusaalis, tihti sa käid jõusaalis, et mitu korda nädalas või kas sa jõuad üldse sõitude vahel ka nagu treenida ikkagi?
Noh, põhimõtteliselt kõige tähtsam töö tuleb teha, kuna ma novembrist, ütleme, märtsini alla sõitnud, mis on nüüd 4 kuud. Selle vahesest tuleb nagu kõige rohkem füüsilist teha, sest kui hooaeg hakkab, siis on nii palju reisimiste värki ja ikka nädalas mitmeid trenni ära, siis põhimõtteliselt tegeleb oma füüsilise vormi säilitamisega. Aga praegu töötalvel on suht normaalselt tööd tehtud, ning ma arvan, et uus auto on füüsiliselt palju raskem veelmast ega seega. Kogu nad kannab vilja. Eks ikka, kui pidevalt trenni teha. Aga rääkisid, et talvel on raske väljas jooksmas käia, et võtta äkki mingi tantsutrenne asemele, mingi... Seda ei ole proovinud. Pole seda liikuvust. House, hip-hop, break. Oleks võitsi imelik, kui ma sõidaks formel, et ta käis kuskil hip-hop tantsimas. Käid mingi võistlemas või mingi. Ja no ma pidin küsima, aga tantsi meeldis siis või lihtsalt ei jaksaks teha? No... Mitte, et ta ei meeldiks, aga ma arvan, et see ala ei ole minule teha. Okei. Pole mõtet väga sellega tegeleda. Selge, aga ma siin ikka sulle pikalt rääkida ja sulle aega siin võtta, et soovin sulle kõike paremat selleks hooajaks ja järgnevateks. Ja loodan, et näen siin vormel ühes. No, järgmine aasta. Suur tänu. Tänud intervjuest.